byenveni dan nou dezyenm erdtan. E zisteman, parey labitid, nou konmans avek nou topik konversasyon. Touzour en plezir pour avek ou ziska 8 er bomaten. Medam e mesye, ozordi, nimero pour text, parey labitid, i 2 88 89 89, 2 88 89 89 pour form par nou konversasyon. Nou fer nou krwaz ou pour form par nou konversasyon. Ozordi, nou rankontre en zenn madmwazel, en Seselwa, ki malgre son defi, in nobou kapab ozordi akonpli bokou, bokou keksoz dan son lavi. Mon annan gran plezir pour anvoy ou lo zil La Digue. Wi, wi, me selman nou pou al lo zil La Digue in spirit, konmsi koze la, en. Nou pou rankontre en Digwa ozordi bomaten, Digwaz ozordi bomaten, ki'n vin prezant nou son zistwar, son parkour, son lavi. Mon annan gran plezir pour entrodwir ou avek Miss Flossie Bibi. Flossie, bonzour, konman sa va? Bonzour, mon byen, mersi. En plezir pour avek ou ozordi bomaten, Flossie. Mon kontan ver aksyon mwan, en. Premyerman, dite, kafe, delo, ki mannyer Flossie konmans son lazournen de bomaten? Well, bomaten, premyerman, mon remersi Lesenyer pour azout ankor en zour dan mon lavi. Akoz si pa ti li, pa ti pou make it. Yes. First thing, konman mon leve, apre sa, mon al pas letan, pran en pti breakfast avek mon msye, apre, lazournen i konmanse. Alright, Flossie, selman, dite, kafe, delo, lekel ki ou prefere? Dite. Dite? Yes. Dile disik? Yes. OK, byen, mon premye kestyon pa tro mal, en, pa tro mal. Now, Flossie, nou tou nou konnen, lavi i difisil, me pour ou, parey nou dir, i annan dimoun petet i ava dir, me i en pti pe pli difisil pour Flossie akoz ou annan ou dezabilite. Annou koz en pti pe depi konmansman ler ou ti ankor zenn, en, mon konnen ou'n anvi rakont ou parkour depi ler ou ti ankor pti. Ki mannyer ti ete pour ou, ler ou konmans ganny realize ki mon annan en diferans konpare avek lezot marmay fizikman, en pti pe ou parkour ler ou ti ankor pti? Premyerman, ler mon ti konmans lekol. Wi. Mon konmans lakres, definitivman. E mwan, pour mwan, mon ti pe war konmsi, kekfwa ler mon pou ariv lekol, marmay pou riy mwan. Wi. E mon ti en dimoun ki ti toultan pe kasyet mon lebra anba mon triko, mwan. OK. E ti annan zis de dimoun ki ti akeyir mwan, de marmay lekol ki ti akeyir mwan, e Véronique Maillet avek Gary Radegonde. Mon remersi zot en kantite, akoz ler mon ti vin lakres sa, zot ki ti trap mon lanmen, Flossie vini. Nek la marmay pa bezwen riy Flossie, Flossie annan en pti lebra, pa bezwen riy li. Savedir, konm, nou kapab dir de, parey nou dir, bann bodyguard ki'n vey ou sa lekol. Yes, yes. E nou konmans lakres, La Digue menm sa, Flossie, en? Yes, yes. La Digue menm. E apre, nou'n kontinyen lekol La Digue menm, ouswa nou'n desann Mahé la, Praslin, kote, ki mannyer i ete? Non, mon'n kontinyen La Digue, apre mon'n aret la menm. OK. Yes. So, en pti pe, petet, dan lanfans, parey nou dir, i annan bokou dimoun petet a dir, be, eski ler i ti lekol, i ti ganny bully, eski ou ti ganny trete diferaman dan lekol, par ou bann ansenyan, par ou bann zanmi lekol, ki mannyer ti ete en pe pour ou? Non, mon pa'n ganny bully lekol, mwan. OK. Me selman ler marmay i war ou, i pou dir, "A, get son pti lanmen, get ki mannyer i ete." Wi. Me selman apre, mon ti toultan aktiv, mwan. E mon ti en marmay ki ti partisip dan sport osi. E menm mon konmsi i annan en serten letan mon asize, mon realize akoz ler pou bouz sport Mahé, zot pa ti pe kapab donn mwan sa loportinite pour mwan. Wi. I zot ki ti pe protez mwan, akoz zot pe mazinen, kekfwa mon kapab tonbe, tonm lo mon lebra, si ariv en keksoz. Me selman mon pa ti pe get li koumsa, mwan. Wi. Me selman apre, in the last, konmsi apre, zot ti donn mwan sa loportinite, mon ti bouze. Savedir, ou en dimoun ki partisip dan sport? Dan sport, yes. Mon konnen, La Digue, annou et fran, La Digue, marmay kalib lo kote atletik. OK, zot donn nou en run pour nou money, parey nou dir, ler zot vini, zot desann. Ler i dir ou le 29 Zen lontan, i nonm ou La Digue, tatou delo. En? Yes. So, petet ki sport ki ou ti fer? Mon ti en sprinter, mwan. Ou ti en sprinter? Yes. E ou spesyalize dan kwa? Konmsi, zot ti met mwan 100 met, apre 4 par 100 met. 4 par 100 met. Yes. Savedir ou dan team relay? Yes. Be Flossie, be ta travay sa. Practice, training, en pe sakrifis tou, parey nou dir. Yes, sakrifis, yes. Ou enjoy selman? Yes, mon kontan. Ou kontan? Ou ankor fer sport? Non, la, non, la. Napa okenn keksoz ki ou fer petet pour lwazir, lo kote sport, lwazir? Non. Non? Non. Ou'n aret net konmsi ou'n retire, konmsi koze. Me selman pa, ou annan zanfan, Florence? Non, mon napa zanfan. Ou napa zanfan. All right. So, me petet ou en dimoun ki petet ou'n partisip dan sport. Eski annan de tan petet ou ganny kriye, dir ou, be, vini en kou, vini pour prepar marmay pour atletik, pour konbyen lannen pli, le 22, 18 Zen, si mon pa tronpe, en. Eski zot demann ou pour partisipe, petet annan pour donn en pti pe training bann marmay ki avek lekol, ki pe al partisipe? Non, mon pa'n zanmen ganny kriye pour mon vini. Wi. Me selman i annan bann piti mon ser, zot partisip ladan. Wi. Sirtou i annan enn Shanti. Wi, mon toultan deryer li pe pous li. Savedir, yes, definitivman, Florence i enn ki son biggest fan, konmsi koze. Yes, yes. All right. Florence, nou vin en pti kou lo kote, nou sorti lekol, nou al lo kote travay, totalman diferan lemonn. E pour ou, ki mannyer ti ete? Well, mwan, konmsi apre mon fini lekol, konmsi mon al fer bann pti part-time, mon ti menm kot Gregoire's Boutique. Wi. Apre sa parkour kot Gregoire, apre mon arete. Apre mon bouz kot Maria Store. Wi. Mon toultan en pti part-time koumsa menm. Me selman apre COVID, mon arete. Wi. Yes. E la, an se moman, mannyer mon konpran, ou'n, annefe, nou ti fer en interview avek Shirley, kot ti pe koz lo training pour bann hairdressers ki pe fer isi lokalman, akoz i rekonnet ki i annan bann Seselwa ki war li difisil pour al overseas la, sirtou dan sa letan pandemik. Yes. E ou enn sa bann partisipan ki'n antre dan sa course. Ki mannyer ou pe vwar li? Wi. Depi lontan mon ti toultan annan en pasyon pour seve. Wi. I annan dimoun kekfwa pou war mon pase, pe get zot. Me selman mon pe totalman focus lo zot seve. Wi. Akoz mon ti kontan zwe dan latet poupet tou mwan. Wi. Prezan, once ki mon tann sa training, enn mon kouzin ki'n enspir mwan bokou. Konmsi ler nou al sa course. E apre, depi lannen pase, mon ti al kot lanplwa. Konmsi mon ti demann zot konmsi si napa okenn bann course, bann training. Me vi ki sa lannen, zot in demann mwan si mon still enterese. Wi. Prezan mon grab sa opportunity, mon dir zot wi. E kanmenm zot in dir mwan wi, me selman konmsi mon ti pe mazinen kote mon pe ale. Me selman mon pa ti pe konnen. Apre ki mon vin meeting, ki mon konnen kote mon pe vini. Seve en keksoz ki bann fanm, bokou nou bann madanm, nou dir i parti nou lidantite, i sa ki nou ete, nou lekspresyon nou personalite. La, mwan, toultan mon dir, dimoun i dir mwan, "Zanmer, ozordi ou koumsa, demen ou en lot mannyer." Sa lanmour pour seve, eski ou'n deza fer en pti part-time avek en hairdressing salon, ouswa sa premye komansman ki ou pe antre dan sa lendistri? Mon pa'n zanmen fer okenn, pandan okenn salon, mwan. Wi. Mon toultan ale lo internet, gete, konpran en pe seve. E ti annan hairdresser, ti toultan pous mwan devan li. Konmsi tou konman bann pti lenformasyon. Giovanna Lafortune, mon remersi li an kantite osi, akoz in toultan pous mwan li. Yes. E lo La Digue, eski ou en dimoun ki petet, ke ou napa ou biznes, eski ou'n fer, ou'n pratik en pti pe bann skills lo kote seve avek bann, mon konnen nou kontan servi nou fanmir menm konman guinea pig, parey nou dir, nou tres zot seve. Eski ou ti en dimoun ki ti fer sa pour zot? Yes, mon ti fer, wi, wi. Savedir, ou pareyman dan La Digue, si en dimoun i dir, nou pe rod en dimoun pour tres mon seve. Florence son non pou monte. Yes, yes, efektivman. Bann dimoun pe konn La Digue. Ah, vwala. Florence, ou'n konmans, ler ou'n ganny ou, parey ou dir, ou'n ganny ou meeting pour konnen ki landrwa ou pe ale. En sipriz, ki mannyer in deroule sa? Eski Minister Lanplwa ki pe pey ou training, ou sinon pe pey ou training ou menm? En pti pe sa parkour ki mannyer in ete? Wi, ler zot ti call mwan, mon ti eksite pour mon vini. Selman en kote mon santi mwan mannyer, akoz mon pe bouz lo Mahé mwan. Wi. Mon pe mazinen ler mon pou vin laklas, ki zot pou dir lo mwan? Wi. Me selman konmsi lanplwa menm ki pe peye pour mwan. En diferan lanvironnman la, en? Yes. En diferan lanvironnman. E ler ou'n antre, premye zour, training ki konmanse, eski annan bann keksoz ki zot in demann ou pour anmennen? Kwa egzakt, ki mannyer in ete sa? Non. Kot InStyle Salon, zot pa'n dir mwan nanryen. Tou keksoz i available. Tou keksoz i... Yes. OK. E ler mon'n vini, mon'n war mon bann koleg tou. E ti dan mon lespri konmsi pour mazinen, mon dir kekfwa pou demann mwan, me ki arive ek ou lebra? Wi. Ki ou gannyen? Me selman pa'n zanmen arive. Zot in toultan ankouraz mwan, pous mwan devan menm zot. Eski i annan keksoz, annou et fran, en dimoun ki pe viv avek en dezabilite, eski ou ganny en dimoun kot i vini parfwa i demann ou, be akoz ou lanmen i pti pti, ou rankontre sa bokou, sinon i en keksoz ki petet mantalite konmela avek, eski i annan en diferans, ou sinon personn pa fatig zot, ou Flossie, Flossie. Pe enport si i annan son dezabilite, nou pa bezwen. Eski zot vini pour vin demann ou, ouswa nou viv nou lavi parey, napa nanryen mal? Non, La Digue non, zot pa pou vin demann mwan. Me selman dimoun vini, definitivman, zot pou demann mwan. E mon pare pour mon eksplik ki'n arive ek mon lebra tou. OK. Yes. E si ou ti ne koumsa, ou sinon i annan keksoz ki'n arive pandan lanfans? Non, mon ne koumsa, mwan. Ou ne koumsa? Yes. Savedir tou lavi ou konpran. Eski ou'n deza annan en konversasyon petet paran pour eksplik ou, kot ou'n bezwen ganny dir ki mannyer, akoz ou lebra i koumsa? Eski i annan en staz ki petet ou'n asize, ou'n fer sa konversasyon avek ou paran? Well, mon manman, fransman, li, i pa ti le tro eksplik mwan li, akoz konmsi i pa le hurt mwan de fason. Me selman, apre, mon'n kapab aksepte ki mon'n ne koumsa, mwan. Yes. Eski i annan dimoun petet ki'n fer sa konversasyon avek ou? E mon bann fanmir pros in fer konversasyon. Me selman apre, mon manman in toultan follow mwan up, konmsi mon'n toultan ale pour al fer bann loperasyon, i annan en ta loperasyon mon'n fer. Me selman mon remersi li osi en kantite. Mon pou demann ou en kestyon, sirtou parey ou dir, i bann fanmir pros ki'n pou plizoumwen fer sa konversasyon avek ou, konman en dimoun ki pe viv avek ou dezabilite, eski ou santi, nou pe koz pour advice pour bann paran petet ki annan zanfan ki ne avek dezabilite. Eski i enportan pour paran fer konversasyon avek zot zanfan lo sa? Definitivman i enportan. Eski i pou ede? Yes, i pou ed ou akoz demen ler ou pou al dan lasosyete, i annan dimoun ki pou demann ou, ki ou gannyen lo lebra? Mon pou dir, me mon pa konnen. Zis mon war mon koumsa. Me selman, mon manman in la deryer mwan menm li. I enportan, savedir, pour koz lo la? Yes, yes. Eski ou santi petet ki laz, eski en zanfan pti, teenager, ou sinon ler ou fini konmans antre dan adilt, mon prezimen ou fini kapab fer ou konklizyon lo lekor. Eski depi laz tipti ou santi i enportan pour sa zanfan ganny sa konversasyon avek Yes, definitivman, akoz i pe grandi li. Dousman, dousman, depi tipti, akoz en manrmay kanmenm i dan primer, still i pou demann ou kestyon. Apre zot pou ale, manmi, mon war en pti fiy lekol, i annan en pti lebra. Aprezan, kekfwa sa paran osi pou al eksplike. I pou dir, non, be, ou pa sipoze pe riy li. I annan, i ne koumsa, ou konpran, bann keksoz koumsa. Bullying, en keksoz ki egziste bokou dan lasosyete, petet ou pa'n eksperyans sa, ou ganny, parey ou dir, de zanmi ki'n protez ou, ou lafanmir osi ki'n protez ou. Petet advice pour bann dimoun ki santi sa nesesite, parey nou dir, pour vin demann ou, Flossie, be akoz ou lebra i pti, petet ki parol, ki advice ou anvi donn sa bann dimoun? Wi, selman i depan lafason kekfwa ki mannyer ou lapros. Ou konpran? I depan ki mannyer ou vin koz ek sa dimoun. Akoz i kapab vini, e, get ou lebra, ki ou gannyen? I pa fason pour ou koz ek en, mon anvi demann ou en pti kestyon. Ki ou gannyen lo lebra? Ou konpran, bann pti keksoz koumsa. Mon premye, konmsi mon en pti pe, mon en pti pe desi, konmsi. In the first place, akfer ou pou bezwen demann en dimoun? Ou konnen, i pa en nesesite. I mean, taler mon'n rankontre ou, at no point in time ki mon'n adres sa sitiasyon. Me apre, of course, sa interview ki nou pe fer, mon'n bezwen demann ou permisyon pour nou koz lo la. Me, Flossie, Flossie. Right? OK. Nou kontinyen nou konversasyon, nimero pour text, 288 89 89, 288 89 89. Zisteman, Flossie, nou kontinyen nou parkour. Ler training i konmanse? Yes. Konbyen letan sa training sa, apepre? Level 1 i pour 3 mwan. Wi. 3 mwan, yes. E tou sa letan ou pe reste isi la ou? Yes. Obviously, ou annan fanmir ki pe ed ou? Wi, mon annan mon kouzin. En pti pe konmansman training, eski ou, obviously, avek ou dezabilite, eski ou santi ou annan en defi konpare avek lezot, en dezavantaz konpare avek lezot bann partisipan, ou sinon ou OK, ou kapab fer tou sa ki parey zot pe fer? Mwan selman, fransman, mon kapab fer parey zot fer. Wi. Wi. Mon napa okenn onz akoz mon annan en mis ki siport nou tou dan laklas. Wi. Li osi tou. Me selman mon pa pe war okenn. Tou sa ki zot fer, mon fer parey mwan osi. Ou napa okenn difikilte pour atrap ou bros, pour atrap ou dryer? Non. Lo kote, la, an se moman, premye bout course, parey nou dir, i pe montre ou labaz. Petet ki en pti pe bann keksoz ki ou pe aprann, ki petet ou pa'n konnen oparavan. Premyerman, Miss Vanilla, i montre nou ki mannyer pour maintain nou salon, premyerman. Wi. Yes. Dezyenm, ki mannyer nou pou apros nou kliyan, nou pou fer nou kliyan comfortable dan sa salon. Wi. Akoz kliyan i gete tou sa la. Apre, in vin lo CV, pour nou bezwen konpran sa CV. Wi, apre nou kontinyen an desandan. E selman teknik i bokou. Ler ou dir mwan mentenir salon, nou pe koz lo, nou kas en pti gin la, en? Nou pe koz lo lizyenn la, en? Yes. I annan dimoun petet i dir, be sa, akfer ou bezwen konpran sa? Ki valer i annan vreman? Yes. Akoz en dimoun pe vin dan ou salon, ou salon sipoze prop. Ou konpran? Wi. Ou bezwen fer sir servyet i byen prepare, ou bann keksoz, lekipman ki ou pe al servi byen an lord, byen menm. Akoz en kliyan ler i pe vin dan ou salon, si i war ou salon sal, definitivman i pa pe vin ankor li. Wi. Yes. Parey ou vini, annan en ta seve ater, i enportan pour tire sa, en? Yes. Apre, wi. Nou koz en pti pe lo teknik, parey nou dir, i annan dimoun ki pou dir, be sa bann fason ki zot pe roul bros pour blow dry seve, i annan diferan lopinyon lo bann nouvo prodwi ki dimoun pe servi. Eski zot pe al en pe dan sa bann detay? Ou sinon zot pe servi zis labaz? Non, teknik i bokou. OK. Wi, apre prodwi tou i enportan dan seve. Non, la, wi? Akoz, premyerman, se mwan sa seve, fodre ou konpran sa seve avan ki ou pe al ladan avan. E annan diferan kalite seve, non? Yes, yes, yes. La, pour mwan, annan de ler mon pa tro byen konpran li, sakenn son zour, i le fer sak en kalite. Non, ki bann, petet bann problenm pli komen ou rankontre avek bann seve Sesel, bann seve ki isi menm? Ki nou bann kliyan i annan? I annan dimoun ki annan bokou latok. Wi, mon pa konnen si klima tou dernyerman i sanze, latok i bokou. Apre i annan bokou dimoun la pe kit natirel. Wi. Yes. Mon'n remarke. Annou retourn lo sa latok la, en. Petet bann dimoun ki dan lakour, ki bann keksoz ki zot kapab fer pour retir en pti pe latok? Akoz ler ou kot lakaz la, avek ler ou vin kot en salon, i diferan. Wi. I annan letan ou bezwen fer sir ou pe follow up sa seve tou le semenn. Wi. Akoz ou bezwen fer sir ou seve i tro oily. Ou konpran, bann pti keksoz koumsa. Savedir pour latok, ki keksoz ki nou kapab servi pour retir latok? Ou kapab servi tea tree. Tea tree i ed pour seve li, en. Bann prodwi sa, en? Yes, yes. OK, all right. Bonzour, mersi pour bann kestyon. Mon annan en pti kestyon. Hi Sylvie, bonzour. Hi to Florcy. Mon rapel Florcy dan scout ek nou. Nou ti al Jamboree ansanm. I en fiy ki faser, i en fiy ki bright. Mersi. Mon kontan pour vwar li, ki'n ariv sa distans e son abilite pour ed li ariv tre lwen dan lavi, sorti kot Carlos. Mersi. Mersi. Petet si nou annan en dimoun ki dir, lo kote La Digue, eski ou santi i annan ase fasilite an plas pour ed bann dimoun parey ou ki annan en dezabilite dan lavi? Fasilite. Non, akoz La Digue, sakenn i annan son salon. Wi. Sakenn pe rod son debousman. Wi. Me selman i ti a bon si lo La Digue nou osi nou ti a kapab ganny training nou osi. Akoz ler ou pe gete, sakrifis i bokou. Ou bezwen vin Mahé pour ou ganny sa training. Akoz La Digue napa, i annan bon pe dimoun ki annan sa bann loportinite. Me selman sakrifis, ou bezwen fer sakrifis. Lo kote bann enfrastriktir, mon pa konnen, eski zot annan en lasosyasyon pour bann dimoun dezabilite lo La Digue, eski zot aktiv, eski ou form par sa lasosyasyon? En pti pe lo la? Wi, i annan sa lo La Digue. Wi. Me selman zis mwan, mon pa ganny letan pour mwan ale, akoz mon telman bizi. OK. Yes. Now, petet mon konpran kestyon sa dimoun, lo kote fasilite. Eski ou santi i annan, pa lo term vreman hairdressing, me an zeneral, eski lavi pour en dimoun ki viv avek en dezabilite La Digue i fasil? Eski parey nou dir, ganny menm loportinite parey en dimoun ki napa en dezabilite? Non, pa tou dimoun konmsi ki pe ganny sa loportinite konmsi bann, pa tou. Selman mon war zot annan, i annan kekfwa ki ganny swazir pour zot al bann Olenpik. Wi, sa nou gannyen, me selman konmsi bann keksoz lot kote non. Lo kote travay, Florcy, eski i annan plis keksoz ki kapab ganny fer pour bann dimoun ki pe viv avek dezabilite? Wi, i annan ki Pour ankouraz zot pour ganny travay? I annan ki kapab travay, me selman i annan non. Wi. Me selman, kekfwa ler nou pe vini la, zot pe mazinen, be, i pa pou kapab, nou pa pou kapab met li dan sa louvraz. Me selman, keksoz ki mon pou toultan dir, i annan dimoun konmsi ki kekfwa ki annan son de lanmen. Nou, mwan, mon koumsa, me selman kekfwa nou kapab prouv plis ki zot, ki zot annan zot de lanmen. Parey nou dir, kapasite ki konte, ou annan potansyel pour excel. Donn ou sa loportinite, ou nobou epanouir pour fer le neseser. Nou retourn lo kors, nou annan en kestyon ki'n antre, ki demann ou, akoz hairdressing e pa en lot karyer? Flossie? Mon konnen ou dir nou kontan seve. Mon ti a kontan vwar sa reaksyon, en. Akoz hairdressing e pa en lot karyer? Mon depi lontan, mon toultan kontan seve menm, mwan. Wi. Me selman, ou konnen, apre osi, mon en people person, mon kontan koze, mon kontan ekout advice dimoun. Donk, tou nouvel ki ou anvi konnen, ou ganny dan hairdressing salon. Tou breaking news ki pe arive. Yes. Mon vre ouswa mon manti? Flossie riye, kwa. Epi parey bann isi pa tro kwa, en. I annan bann barbershop osi tou. En? Tou nouvel ki ou anvi konnen, breaking news, ou al dan swa en hairdressing, swa en barbershop, ou konn tou sa nouvel ki egziste dan pei. Non, Flossie, mon byen, sa mon, non? Wi. Flossie, riye, kwa, vre, en? So, wi, ou pe eksplik nou akoz hairdressing e non pa en lot louvraz. Petet i annan dimoun i dir, be so, be La Digue i annan en kantite bann sekter tourizm. Ou pa'n zanmen enterese dan sekter tourizm? Mon anvi, mon, me selman hairdresser dan mon lespri menm. Hairdresser dan mon lespri menm. Wi. Eski ou annan, bonzour, mersi, Flossie, bonn sans dan ou training. Mersi. Mersi pour vin partaz ou leksperyans avek nou. Kestyon, eski ou pe planifye pour, apre ou training, pour ouver ou prop biznes? Yes, definitivman, mon pe vin pour li. Ou pe vin pour sa menm sa, ou? Wi, wi. Eski ou pare? Eski ou, ki bann next step apre sa training, parey nou dir? Wi, akoz apre sa training, mon annan legzamen, mon pe al sit la. Once ki mon pas mon legzamen, definitivman, mon pe al sit level 2. E once ki mon fini osi, a gete, se mwan mon konnen mon pou ouver mon salon, by the grace of God, yes. E la ou dir mwan, ou pe fer premye parti, dezyenm parti, premye parti, ou dir nou, en pti pe lo lijyenn, en pti pe lo prodwi, lo seve li menm li. Tretman, wash. Ki vreman ou pe aprann lo kote seve, lo kalite, ki vreman i konteni dan sa enn seksyon? Wi, ki mannyer ou sipoze pe mentenir sa seve, tretman, ki mannyer ou sipoze lave, konmsi rollers, ki mannyer ou pou penny kliyan pour al en maryaz, pour al en parti, yes. Tou sa la ou pe aprann sa? Yes. E bann diferan kalite seve osi, ki ou bezwen travay avek? Yes, akoz ou pa zis vini pour dir ou pe vin fer en seve, e dimoun i vini dir ou konman i le lakoup, lo koupe, tou nou pe fer, zis ou vini, ou bezwen get sa figir. Wi. Akoz en dimoun i kapab vin dir ou mon le sa, be mwan mon kapab advise ou non, sa pa pou ale ek ou. Wi. Mon ava donn ou en lot lakoup. Yes. Savedir la ou pe aprann tou sa bout ki la la. Yes. E lo dezyenm parkour, training, kan i pou konmanse li? An Zen. An Zen. E ki vreman ladan sa enn konponan i pou annan? Sa enn dezyenm i pou annan for lo kemikal, zafer keratin, kouler, yes. Relaxer. Now, mon annan de trwa bann swe ki'n antre. Bonzour, Miss Sylvie, bonzour, Flossie, bonzour. Bonzour. I'm so proud of you. Keep it up, your good work. Mon dimoun Mahé, Flossie i met son dezabilite akote e i tre zanti e welcome dimoun toultan avek sa zoli sourir, toultan vit. Mon swet ou bonn sans dan ou louvraz e ki ou'n swazir. E mon pou vin La Digue pour vin war ou, wi, anefe. Welcome, welcome. Kestyon, ler nou fini training, eski i annan bann prosedir ki ou pe fer pour konmans ou biznes, ouswa ou annan lide al travay dan, eski i annan en hairdressing salon lo La Digue? Wi, i annan hairdressing salon. I annan? Yes, yes. Savedir loportinite pour konmans travay, i annan. Wi, me selman konmsi mon anvi. Ou anvi ou prop biznes. Yes. Savedir, la, konman ou fini, nou pe al ouver nou biznes. Wi, ben, bann prosedir avan. Bann prosedir avan. Yes. Eski pran en pti letan poz apre sa training, akoz in enn deryer lot sa, en? Bon, non, bezwen poz en pti git akoz fatige, ou bezwen leve granmaten. Wi, ki ler ou leve? Mon lev 4h30. E parey nou menm. Yes. Ou lev 4h30 pour ou al ou training toulezour? Non, 4h30 mon leve, spend letan avek Lesenyer, wi, apre mon study en pti git. Wi. Apre zis prepar mwan, apre 7h mon bezwen deplase akoz 8h laklas i konmanse. 8h laklas. Mon annan en dimoun i demann ou, bonzour, bonzour Flossie. Ki mannyer ou pe war sa training pe deroule? Eski i fasil, difisil, e ki ou pe aprann, ki leson ki ou'n aprann atraver sa training? I pa ni fasil, i pa ni difisil osi. OK. Wi, selman loportinite mon'n servi the maximum ki mon kapab. Akoz sa miss ki'n vini, a professional, en? Wi. Yes. I konn son louvraz. Yes, yes. E i pe montre zot tou bann, parey nou dir, bann trick of the trade. Yes. E leson ki petet, en leson ki ou'n aprann atraver sa parkour ki ou pe antre ladan. Eski i annan en leson ki ou'n aprann atraver sa parkour? Yes, sirtou seve natirel, en, ou war bann afro i vini, i dir ou koumsa, zot le sa plat. Me selman mon pa ti pe konpran ki mannyer pour mete, be la mon'n aprann. Wi. La ou konpran li, yes. Apre lo pennyen, i annan en ta pennyen konmsi ki, konnen, prezan ou pe look forward, ou anvi latet i vin devan ou pour ou al demontre sa skill ki ou'n aprann, ou konpran. Eski i annan ase kliyan pour zot practice lo la pour, mon konnen petet la zot ankor pe aprann, eski zot pe ganny sans pour zot practice lo bann kliyan, ouswa zot pe practice lo bann mannken? Nou fer lo mannken, apre miss i dir nou anmenn nou model. Se mon model, kan mon call zot in fini pare, fodre nou pe vini. OK. Yes. Savedir ou pe practice zot dimoun la? Yes. Eski i annan fot ki ou'n fer? Bon, fransman pour dir, mwan mon en dimoun ki pran letan dan seve dimoun. Wi. Kanmenm dimoun pou dir kanmenm Flossie i tarde, me selman i the best. Me selman konmsi mwan, si mon war en seve i mal, definitivman mon pe al kase, mon pe al aranze. Ou pou refer? Wi, mon pou refer, definitivman. OK, nou annan en pti text ki'n antre. Well done, Flossie, so proud of you, keep up the good work, God bless you. Sa se Klina. Amen. Nou osi annan, bonzour bann madanm, mon siport sa fiy, enjoy ou lavi, be happy, parfwa dimoun pou zwe ek ou lemosyon, be strong. Thank you. Flossie, bokou bann swe ki pe siport ou dan ou parkour. Mesaz petet ki ou anvi anvoye pour bann dimoun ki pe viv ek en dezabilite, ki kanmi pour vin deor, ki pe per ki mannyer lasosyete pou aksepte zot, ki pe per pour take on the challenge parey ou, ou pe fer. Eski i annan advice ki petet sa dimoun ki pe ekoute ou ozordi bomaten ou le pas avek li? Mwan, mon anvi dir sa bann dimoun ki annan dezabilite, never give up. Toultan, keep on pressing on. Ou konpran? Akoz i pou arive bann defi, i annan dimoun ki pou dekouraz ou, me mwan, mon en dimoun ki pa dekouraz, bon avini mwan. Konmsi tou kou mon pran sa loportinite, mon pran sa challenge toultan. Kanmenm en ler mon kapab asize, mon larm i koule, konmsi mon dir, be akoz mwan? Me selman mon pa kapab kestyonn Lesenyer. Me selman mon en dimoun ki bouze. Ou en dimoun ki for spirityelman. Yes, yes. Eski petet ou santi sa, ou spirityalite, i en keksoz ki'n ed ou dan ou parkour lavi? Yes, yes. Akoz i annan bokou ki back up mwan osi dan lapriyer. Mon remersi zot osi. La Digue, ou pou reste laba? Ne La Digue? Yes. Flossie? Yes. Ne La Digue? Yes. Pa marye, en? Non. Ne La Digue, grandi La Digue, nou dernyen souf i La Digue? Ou sinon, oswa en zour petet ki nou pou sanz zil? La Digue menm. La Digue menm? Wi. Konmsi manman i dir nou lakot lonbri na. Dan tou sa la, parey nou dir, lo kote, parey ou dir ou anvi ouver ou biznes lo La Digue, now, sa i pou en lot letap ou vwayaz, parey ou dir, ou parkour lavi. Eski ou'n konmans fer en pti pe homework pour konnen ki bann landrwa kot ou pou ale, ou sinon ganny bann advice lo kote biznes? E eski ou krwar ou pare pour ou konmans vin antreprener pour biznes? Well, avan mon ti konmans sa training, mon ti toultan, konmsi ti annan dimoun ki ti pe toultan advise mwan kote mon pou ale, kote mon pou oz. Me selman, still la, akoz ou bezwen konnen me ou pou al apel ou salon. Bann pti keksoz koumsa, bann bezwen konmans mazin. I pa en pti baba sa, Flossie, en? Nou bezwen konmans mazin non. Me ki mannyer nou pou apel li? Eski i annan en non ki petet ou'n konmans mazinen, pe vin dan lespri? Yes, yes. I annan? Ou pa anvi donn nou sa, vre? Non. Ou gard en sipriz? Yes. Kliyan, lo kote kliyan, eski ou deza annan bann dimoun ki pe enterese pour vin rod servis avek ou? Koman i ete, lo La Digue? Me petet i annan dimoun a dir, be zot, be La Digue en pti popilasyon, eski i annan vreman en demann pour sa servis la, lo La Digue? Wi, i annan, i annan en kantite. Ou konpran? Me selman parey mwan, kan en mon'n dan seve, mon konpran en pe seve. Konmsi annan kliyan, ler mon post mon bann soz ki mon aprann dan laklas, zot dir nou pe esper ou lo zil. Sipor i la, en? Yes. Bokou sipor. Flossie, Any last words ou anvi share avek nou avan ler nou frame nou interview, parey mon dir? Mon remersi zot tou ki'n ed mwan de fason ou en lot. Wi, vi ki mon pe al sit mon legzamen, me mon msye osi ki'n donn mwan bokou sa sipor osi. Wi, mon remersi li, yes. Mon fanmir, toultan deryer mwan osi. Mon remersi zot. Apre, i annan en pti madanm mon anvi remersi li. Alvina Irani, mon remersi li en kantite akoz in toultan la deryer mwan osi. Mersi. E ki Bondye a beni zot. Be avan ler mon pou ale, mon annan en kestyon, en dimoun ki'n vini. Mon annan en dernyen, Sylvie, bonzour, salam. Demann Florcy, ler i fini fer son premye legzamen, ki i pou gannyen atraver sa training, e ler i fini dezyenm, eski i annan sertifika, eski i rekonnet zis lokal ou sinon enternasyonal? Bon kestyon, mersi bokou pour sa, en, fer mon mazinen, wi. Lo kote, lo training, parey nou dir, sa, eski ou ganny sertifika alafen, ou sertifika i rekonnet zis isi, ou sinon i pou ganny rekonnet enternasyonal, en pti pe lo la? Wi, definitivman, ler nou fini level 1, nou pas, nou pou ganny nou sertifika. Wi. Wi, apre nou pou sit level 2. Wi. Nou pou ganny nou sertifika ankor, si nou pas. Apre. Ou sertifika i ganny rekonnet zis isi, ouswa i ganny rekonnet enternasyonalman? Isi. Wi. Yes. Zis pour demann ou, ler ou dir mwan legzamen, akoz petet dimoun pou mazinen, dir, be zot, be nou pa al asize pour ekri parey dan laklas lontan nou ti fer, ou sinon, ki mannyer i ete, dan pratik ek teori, ou sinon, en pti pe lo sa legzamen? Pratik ek teori. Toulede ansanm? Toulede nou pe fer la. OK. Wi. Savedir, ou pou asize ek en papye? Wi, akoz mwan mon ti krwar konmsi ler ou fini lekol, ou aret ekri. Me selman la, i annan ankor. Pratik ek teori, yes. Pratik ek teori. Yes. E eski ou konnen konbyen letan pour en teori? Non. Eski i annan dele letan ki donn ou, 1 erdtan, 2 erdtan? Non, 4 erdtan, mon krwar, wi. 4 erdtan? Wi, 4 erdtan teori. 4 erdtan pratik, pratik. Savedir, ler ou pe dir mwan pratik la, nou pe al egzakteman parey en kliyan pe asize devan mwan, pe vini, mon pe dir, OK, mon ser Florcy ozordi, mon le vini, mon le en lakoup, mon le ou aranz mwan en pti pe, donn mwan en pti trim, apre blow dry, ou bezwen fer tou sa la depi konmansman ziska finisyon. Wi, i tou depan ki ou gannyen pour travay. Wi. Ou bezwen en guinea pig pour legzamen. Mon pa vini mwan. Akoz in dir nou koumsa, fodre nou rod nou model pour legzamen. Be la mon ser, non, ale. Mon pa pou mind, mon pou. Selman si i ariv en problenm ki nou pou fer la? Si i ariv problenm, mis pa pou dir nou nanryen, li ki fer rapor. Nou pou kalib nou. Nou fini en tim solid. Konmsi manrmay, parey nou pou tay en 100 met ansanm, en relay. Mon annan en pti teks ki'n antre, Blessings Florcy, pa pou regret ou larzan, i ti napa en sertifika, i pou koup mon seve, mon pou plere ler mon seve i refer, pa pou kapab gete. Sa mon krwar bezwen dimoun ou konnen sa, Florcy, sa, en? Bonzour, salam, demann sa manmzel ki vreman bann loportinite in gannyen, menm si i annan son dezabilite. Loportinite ki petet, mon konnen sa i enn sa loportinite. Eski i annan bann lezot loportinite ki ou'n gannyen, ki'n ed ou? Yes. I annan ki'n dir mwan koumsa, Florcy, nou kapab ed ou pour al kors deor. OK. Yes. Prezan, vi ki mon'n ganny sa enn, mon'n pran, vi ki isi Sesel menm. Me i annan konmsi ki vini, donn en pti teks, dir mwan, Florcy, anything ki ou bezwen, zis dir nou, nou pare pour ed ou. Any keksoz ki ou bezwen, dir nou, nou pare pour ed ou. Yes, bann loportinite koumsa. Mon annan dimoun i demann, bonzour, mersi. I annan dimoun i demann en kestyon, demann sa manmzel, akoz petet i pa ankouraze pour li zwenn lasosyasyon dezabilite dimoun lo La Digue pour ede fer sanzman pour bann dimoun ki pe viv avek dezabilite lo sa pti zil. Mon kapab vini mwan, me selman zis akoz enn de time, konmsi pour ler ki zot, pour zour ki zot dir mwan, mon bizi. Me selman mon krwar pandan sa parkour la, mon krwar mon pare pour face the challenge, konmsi pour mon vini. Wi. Konmsi pour ede bann dimoun dezabilite lo La Digue. Eski i annan bann aktivite ki ganny fer pour zot? Wi, La Digue, wi, wi. I annan? Wi. OK. Ki kalite bann aktivite ki ganny fer? Annan sport, menm zot kapab ale al dinen, dan landrwa, dizenen, I mean. Konmsi bann pti aktivite koumsa. Zot zwenn ansanm pour donn sipor kanmarad, pour petet akoz petet annan de ler parfwa ou santi ou pli konfortab pour en dimoun ki pe share leksperyans parey ou, ki pe viv avek dezabilite, pour donn sipor moral kanmarad. Eski zot zwenn pour dyaloge parfwa? Wi, wi, wi. Wi? OK. Flossie, ti en plezir pour avek ou ozordi bomaten. Mon'n aprann bokou avek ou. Mersi. Mersi pour share ou leksperyans avek nou ozordi bomaten. Mersi. Bonn sans dan ou legzanmen. Mersi. Ou konn mon nimero. Si ou bezwen en dimoun pour en kandida pour travay avek, pour fer CV, pour legzanmen, mon pare pour vini. So, ou konn mon nimero, donn mwan en pti call. Medam e mesye, ti en plezir pour avek ou bomaten. Mersi. Fot espere atraver sa parkour, zistwar Flossie, ou ki dan lakour, ganny en hope parey nou dir pour ou, menm si ou pe viv avek ou dezabilite, pour bouz pli lavan, i annan loportinite pour bann dimoun, pour epanouir parey nou dir, e pour ou ki konn en dimoun ki bezwen led, pourkwa pa donn nou sipor. Medam e mesye, ti en plezir pour ozordi bomaten pour rankontre Flossie Bibi, sorti La Digue, dan Topik Konversasyon.